Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal mahbubin. Wa laqad atayna Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nas wa hudaw wa rahmah la'allahum yatadzakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun rum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem pikiran dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksude tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese untuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalem dina kiamat iku Fir'aun sak balane iku minal makbuhin setengah sange wong sing banget dianggap elek. Utuh itu dianggap elek, manane ilmu adil tegese wong sing diadopno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati lan ing dalem dina kiamat iku Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adil tegese sing diadopno sangka rahmat. Walaupun atena lan teman-teman paring ingsun Musa tak paringi Alkitab ing kitab. Manane kitab itu kitab panduan, kitab Taurat atau Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang rusak ingsun. Al-Qurun al-ula ing pira-pira generasi sing pertama. Manane kurun ula iku kaum Nuh gendekse kaum Nabi Nuh wa adenan kaum Ad. Wa Samud lan kaum Samud. Wa ghairahum lan liyane kabeh. Tak gawe baso ira ing pira-pira dadi ketenger atau dadi mata hati, dadi napa isira. Apa gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku selamat, tak gawe baso ira ing pira-pira dadi ketenger. Dadi teladan dinasti kedhe manusa. Hal ndek gawe baso ira dadi hal nang kita sing kita. Utai baso ira jamu basira den jamae lafaz basira. Basira maknane mata hati. Wong sing dikejernian mata hati. Manane basira wayate basira nurul qalbi, iku cahayane ati. Manane anwar, tegese pira-pira nur lil qulubi gede pira-pira ati. Walutan Al-Qur'an utawi Taurat itu jadi petunjuk minat dolarati sanging kesesatan. Di mana kedhi wong amil kang lakoni sapa man iklan ikilah kitab. La'allahu supaya wong akeh ya tadzakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh ya saiduna gelem nampa mau itu sapa wong akeh. Bima klan perkara di kami dalam kitab perupane nama kita yang berobro nasihat. Wama kunta bijami fil khorbi idqodayna ila musal amro wama kunta minasyari. Wama kunta lan orang sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Jadi kita kalau terang ini yang paling menunjukkan adalah ilmu dua dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad iku bijami ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ayo jabal di sisi ning gunung awil wadi to sisi lembah di lembah sini gunung awil makan to tempat endi wae min Musa sange Musa final munajati nalikane terjadine munajat iki kok Allah ngitopi to dawuh sang Musa Itqodena ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun awhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al-amra ing perintah jadi rasul, itu disalah titik perintah jadi rasul. Ila Fir'aun wa Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun. Wa ma kuntalan ora sira Muhammad iku minas syahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh. Lidalika mare mungkon-mungkon kejadian irsal, maksud irsalillah li Musa. Fata alamahu mongko dadi ngerti sira ku ing istilah amr. Fatuh sira mongko iso ngabari sira bil amri. Walakin tapi ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi manane umat iki pira-pira umat badhe Musa sawise Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi.
Aita tegese dawa wa amalu biro-biro umure kaum. Mulane farasu moko padha lali sapa kaum aru gak biro-biro perjanjian. Wantar satlan dadi ilang apa alungu biro-biro ilmu. Wangko alam dadi terputus sapa al-wahyu. Pacina mengkono kana ingsun jika kelan sira tak tekano Rasulullah kali dadi rasul. Wa khayna lan bareng wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad kobaro Musa ing critane Musa wa iki Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad utawiyan wong sing manggon mukiman sing manggon di ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira ari ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khobarun dadi khobar sanen kang kedua. Patari kamu kok dadi ngerti sira Muhammad kisah tagum ing critane ahli Madyan fatu sira mongko iso nyritakno sira. Dia ing ikilah kisah. Walakin atapaine te kita iku kuna ana kita mursidina wong sing utus kabeh la kamaring sira. Wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddime lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntalan ora sira Muhammad iku bidani fituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa dikitopi Allah ning Gunung Tur Aijar dari tegese. Itna dena nalikane ngundang ingsun khinanate nanti sing ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an dunia kelakuan kejadiane ngene khudil kita buku wakut ngalapo sira Musa kitab kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mirrofi walakin arsalna tapi yang utus ingsun kang sira rahmatan sare dadi rahmat mirrofika sanging pengiran sira itu mira supaya ngekeki weden sira kaum ing kaum ma atagum kaum sing ora teko ing kaum apa minazirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingkop jika sanging sedurunge sira wa umte kaum ku ahli Makkah ta penduduk Mekah. Lala gumuna-gumuna TKB ya tata karuna nompo nasihat nompo iling sopo kaum ayat ta'idu natikse nompo iling sopo kaum boleh kalau terang masalah Fir'aun Fir'aun itu jenisnya Mus'ab bin Umar itu kasus gelar nompo ada Fir'aun zaman Nabi Yusuf wonten Fir'aun zaman Nabi Musa jadi Fir'aun itu kasus gelar-gelar Sultan itu Sultan 1, Sultan 2. Nah ketika Fir'aun ditenggelamkan zaman Musa itu disebut pangeran dengan istilah wa asba'na hum fi hadhihi dunya la'anah wa yaumal qiyamati hum minal makbuhin. Fir'aun yo wis ahli neraka terus ning dunya iku untuk laknat. Nah yang Mesir maknane wis pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit oleh Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi gede ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu wadul nomor. Fir'aun itu jadi pertontonan sing ngasilno nopo? Ngasilno nopo? Duit. Iki sakit tenan. Dhisik mulai dene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi duit. Disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya nopo? Lan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf iki rumono tenan. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh iku yo niat cangkem apik, tapi kadang apike yo ora apik. Apik ra apik kan. Jale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak aturan syariat, nak ijek iso ditoleransi. Apike yo aja dikandhak-kandhakno. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin. Mongko soben etik ditutupi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini rumah tenang. Wonten tiang mergoi tiang lagi zina atau lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh ditutupi, salah kode-kode wong liya. Iku nak nutupi ebe wong berarti soben ditutupi pengiran. Iku rencana awal syariat. Tapi Allah ngersakno apike wong elek iku yo kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wala-wali hak dadi batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, nak darani yo lonte sundel. Mergo wong ora darani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaan barang hak ambek barang nopo. Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan GG do protes.
Dari mau alasannya penghalusan nopo. Lah sesuk nek ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong nopo. Sing yo mawon bodho nganti kecolongan ayo repot. Mulane Allah ngersakno. Mulane dari wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunya iku apik ana rasa-rasane. Kena ana wong selingkuh go bojone wong ora dadi gunjingan sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasa-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing apa? Rasani. Lah nek apa-apa kok gawe rasani, Allah wis janji anggere barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning dunya ana apa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwa ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang haid karena bebas seks, bukan haid yang karena ketularan, haid yang karena free seks bebas, itu dokternya tidak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengen hukum kok kepengen nantang hukumannya apa? Pangeran. Itu cara pikirannya jangan apa? Ya ini, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwaregen, cuk mangan terus. Wetenge bedodok, kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong Isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gara-gara wong wani waya kok bingung kowe nasihati, segawani waya ku bingung malah kok nasihat. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nanti adat iku iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Ya mau cara syariat ora epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya lana wa yaumal qiyamati hum minal makbuhin. Mulane sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten. Inna qura ta'ala la yanzi'u barokatal ardi. Hatta la yuqala lil zalim anta zalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak zalim ora darani zalim. Mana semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong terjadi ngono ku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul iku bedano hak ambek napa? Hak ambek napa? Jadi wong senajan to misale kowe mergoi tanggamu misale zina. Iku kok wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab sangka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Ya ana tenan ya dadi kiai ana tenan. Nek kowe langsung nyebarno. Wae wong iku iso tobat, ya ana tenan wong piye ora nutupi epe wong. Wong sebagian hadis ora zaman wong sing buka epe wong apa ora bakal mateni kecuali wong iku ngalami ep yang sama. Tapi itu syariat awal, syariat ula. Orang syariat mana nak api orang elek, yo kudu elek, bener dadi panutan. Dia bener dadi apa? Panutan. Sehingga Allah itu netir maling itu bahasa Arabnya gimana? Bahasa Jawanya gimana? Orang iso baru babatan maling rakyat cekel terus wah orang kreatif. Itu lancar cerdas. Yo repot. Kalau dia laris dari wah itu uang menarik. Buktinya banyak. Pelanggan, wah repot apa? Temu repot. Paham ya? Misalnya koruptor, bahasa itu bagus lah, pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas atau pinter? Cerdas, itu kasus. Iya. Jadi Allah itu gak ada adab seperti itu. Makanya kiai ngalim ya bingung tenan, karena ada di maksiat itu kiai ngalim paling bingung, menyebar elek wong momen kurabe. Tapi darani maksiat itu toh aja buyute rapi. Nang akhire wong alim ora ngambil sikap. Mulai terus elek-elek. Jadi ra tegas. Wong ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kok wong ilmune akeh ngerti wong sing jahat kaya apa kadang kusnul khotimah. Kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Itu paling angel, gede bapak ngoten niku paling angel. Makanya kalau nu pesen teng jenengan soal urip niki kabeh kaya pangeran.
Wah, nong elek ya saat ini kita darani perilaku itu elek. Tapi kalau saya darani wong itu elek, itu wae sebenarnya wong itu husnul khotimah. Nah, wong apik itu darani apik. Ya, tapi kita ora Rasul khotimah tak husnul khotimah. Jadi ini semua tentu itu. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyah. Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dene kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku ora ngombeni ta ora. Cara kita buyah ngombeni ku haram. Mergo nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darani ya oleh diombeni terus dikadari ya nak gelem kok. Malah Buyatul Mustarsyidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman iku kata saroti itu aparat negara sing jahat. Anak saroti niku keturunan. Ana ulama gugah subuh. Ojo nak tani malah mungli wong. Mulane riyen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kan sholat subuh dari bapak. Ojo digugah tok turu wae. Tak melek malah repot wong. Nah ini peringatan ganggu jenengan, sekali lagi pulau jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama atas kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam kan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi bukan kasus Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian, tapi itu ada anak cucu. Terus yang mabuk itu Muslim. Rumah Nabi Badan Malik. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, Muslim, Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya bilang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian kamu lewat. Mungkin kita tahu mondok, kita tahu kerungu-kerungu. Gue lama-lama terus pokoknya naik mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Kita tahu ibu Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibunya solihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya jadi soleh Agus tua mati. Nggak ini rumah tenang. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara Bu Eleno tersinggung, dosanya malah membunuh kamu. Itu nak orang ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Jadi itu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'zoma minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Rumah anak mabuk itu jarang stok, bareng rumah anak mata ini. Kan lebih apa? Lebih stok. Jadi ini penting ya kalau yang ini mazhabnya ulama ya. Jadi nopo fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau kalian malah ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over. Ya, orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darah nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya itu ada anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih maksud? Tapi kejudaannya nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, saya ikut jenenge Karmen, aku roh ibu jenenge Zainab misalnya ini kampung-kampung Bosri loh. Engkau tak kandari lah, nak sadar. Sesuk-sesuk lewat ibu tak kandari. Kamu harus punya rute untuk nahi. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda.
Padahal mana ada dibunuh juga risiko bagi ibunya dia yang solihah. Dari anaknya hanya dosa nyabuk, sekarang anaknya menjadi dosa. Belum miliki orang tua. Lu kok tidak boleh nyolati tiang mati oplosan. Jadi pikiran gua sederhana. Ibu itu solihah, keluar biar masuk. Biasa nang kiai sering milih tanah oplosan mati oplosan. Jangan terganyolati. Tidak solati. Ya biasa kalau lama. Pikiran gua sederhana. Mungkin masalahnya mati. Nanti kalau kiai alim ngeronong pasek mati ini saya ini dia mati. Nah soal murid yo, mandor terus. Mulai kiai alim serap pasas. Tak kalau saya yo, belum mengkapi. Awak nggak bisa gitu saya yo. Padahal nganti ini saya lagi mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwaris rumah. Ya Allah. Ij'al hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yang akan mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al-mauta li, dan jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kita mati, siapin dia mati. Anggapnya kayak gara-gara mati itu serapa kali so zino, serapa kali so maling, serapa kali so maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati rasa nangis teman-teman? Kita dulu dosa meluntukkan memang buruk. Tapi maknanya tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan? Jadi itu paling efektif apa coba? Gaya rumah tak tunggu tinggu. Ya iya. Cuma sering milih orang-orang yang mati. Kalau pada mati ada gue dari tobat. Maksud maknanya tobat itu apa? Ya berhenti maksiat. Berhenti maksiat mati mesti rasa maksiat. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, enggak, dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih omat adil hayat ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa mati. Meskipun kita tidak bisa toat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nah, kalau mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Mereka gue yang menghentikan. Tapi orang bunuh diri loh, mati biasa, mati. Makanya sering beda, gitu. Orang torikoh dengan orang alim itu beda. Kalau orang torikoh itu kan sering orang diingatkan dosanya, terus bernangis macam-macam. Nah, orang alim itu walian. Orang alim itu pokoknya orang untuk sisi positif. Fakuru ala wahila ala kumum berfikun. Kalau ngomong fase pegawai narkoba terus mati oplosan. Kok ngalih kok nyolati terus takoi pangeran. Kenapa kok nyolati orang fase? Biasa banget kegiatan kiai nyolati. Itu ada kisah nyata. Daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu nggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong telu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh akhirnya sing nyolati wong telu alim kabeh. Gak jadi kan ketemu. Karena begini, dulu ada cerita, ini rumah tenang. Sama ada harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti, tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid alim-alim muridnya Jabir jadi Muhammad bin Munkadir. Saya tuh apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah, Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah di murid jenenge Abi Sholeh. Sama delok tak hati-hati angger jenenge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Sholeh. Nah, jenenge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nah, jenenge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang, dia mati imami. Padahal Muhammad bin Munkadir tak kenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin ada orang soleh, bahkan ketuanya orang soleh nyolati orang fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati, wong bebas gitu.
Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang koknya. Tapi Muhammad bin Qadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akhirnya nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua orang mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati. Atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu hanya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kan imami rakerso, nyolati rakerso, tapi Nabi pas kundur mengingatkan sallu ala sahibikum, kowe cung nyolati tapi aku ramu. Ruang itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak ya, dungannya Nabi mesti mandi. Ternyata uang mati oplosan jadi didungan no, nggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru. Orang Muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rawat kiai nyolati, om nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Coba ini arah di kuburannya terus macam-macam. Kok sholawatane yang nganggo gaple misalnya, tahlilannya nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai Indonesia tuh pinter, wong fasik lalu ditahlili. Pikirannya anggap aja ngek ruangannya wong main gaple tertutup. Ini jenis darul mafasid muka damun. Mereka daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik itu malah digugabri tenan. Iki ora urusan kitab-kitab atau kitab-kitab lho, iki urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya kontore fasik. Kok diterowong patokan cekak, diterowong nganggo arah, apa ngaruh Pak? Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala tayyib masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mereka wong fasik wis dihukum pangeran misalnya dakwah masuk mati kok oplosan. Besok ben DJ sampai ditiru. Ya seperti itu. Di ruang tenang itu. Mereka kalau kita tidak datang, untuk terjadi tradisi baru yang susah dikendali. Tapi saya kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati untuk ngundang kiai. Pulau bolak-balik ngakak nom masyarakat. Jadi tengkidul di Pulau jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dari Solo biasa. Jam 09.00 anak ekor ngakak nom pulau. Jam 12, jam 2 dangdutan. Dangdutan yang serono itu bukan dangdutan biasa. Dia biasa ngundang. Gus mungkin ngakak nom jenengan, tapi ngapunten mungkin sing jam 2 itu bukan pulau dangdutan. Nah cara apa? Mungkin dangdutan. Jadi biasa. Ya kalau teko. Di sebagian dia ini rata-rata. Kesannya kita bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya tapi tak omongi, anak acara akad ya ini rata kotos. Mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot ya. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih mengundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua disebut malah yudrokukulu, la yudrokukulu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Kalau mau sholat, saya mau coba Fatihah, sholatnya rubuh gedang, isane ngono, itu tetap sholat. Kalau coba sholatnya rasa corok oke, terus gak usah sholat. Itu seperti malah yudrokukulu, la yudrokukulu. Orang orang utang 4 juta, iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Ojo pakai 4 juta raiso, mau duit 4 juta merisa mengolah. Tidak bisa, malah hidrokukulu, lain hidrokukulu. Eleng-eleng. Lalu masyur, negara kalau tidak pakai misalnya wonten tiang, kok tangannya keputus dari sikut. Nah keputus dari sikut berarti karena halul wajib hilang, karena wajib itu basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Sebelum sikutnya tidak putus, mau kayak bau. Jadi orang lama itu basuh. Mereka itu kecelok tangan. Kalau tidak ada yang asal, yang lainnya di. Mengenai
cara ulama-ulama misalnya wong ikhram wis gundul. Padahal tak halal nyukur rambut. Itu kan disunatno besok diliwatno ning base senajan terus ana apa? Rambut. Itu memang standar kaidah fikih itu. Malah hidroku bulu, lah itu. Ibnu Abbas itu nak Idul Adha mau nyebelah titik jauh titik jauh. Ditakoi. Korban kok titik ben. Maka filosofinya gitu, korban itu ya unta, sapi, wedhus. Tapi kira iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyebelah titik atau kuda sapi. Maka dino Idul Adha itu di istilah Allah yaum uklim wa surbin, hari makan-makan. Apa harus kadung ngaram lo poso? Wes haram lo poso jebule keluarga itu mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane nek kelar wedhus nggih pitik. Tapi seniati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari makan. Jadi mau kaidah malah hidrokulu, lah hidrokulu. Ini. Ya faktor seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Padahal orang alim saya menwedina. Kini mau wedina, kini itu mau pinter, kini mau wedina, kini itu mau pinter. Maksudnya kalau ada masalah besar, dia butuh diri. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin di DPR, dia perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepue nasihati. Tentu ada urutan-urutannya. Kalau balik yang Muhammad bin Mukatsir. Muhammad bin Mukatsir tidak diundang orang fasik mati, tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 500 sholli ala fulan, waktu kana fasikon, dia itu fasik sekali. Itu jawabannya ini pulau nangis terang haru. Jawabannya, pulau siapa tak dirin? Inni astahi minallah ayya lama minni anna kudrotahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti ini. Aku nyolati orang fase, itu mereka aku izin buat pengeran. Izin khawatirku Allah ningali hatiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala itu jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelom dari orang ini. Iso wae maghfirah Allah jembar, dia cukup nggunya pura kali. Iya, betul. Kalau latih mau mati, aku kan juga kan, dia belum pas. Tapi ada yang, tapi soalnya jadi di sepuluh, maksud Allah Taala orang kalah sampai orang ini. Ya udah latih dia gremeng-gremeng, pokoknya latih. Kadang sapi ibu ke solika, kadang bapaknya jadi yang soleh. Kita ini kan, itu kan sama seperti Rasulullah. Abdul bin Ubay itu munafik, masyhur. Tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, soleh, alim. Tapi dia tuh nyolati, mereka mergani jinten anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang orang itu berdua, tapi anak yang soleh. Kadang berdua mbak yang soleh. Daripada berdua mau minum, karena mendingan daripada berdua nanti membunuh. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kue dijual tosi, kue reso kerja, anak bujum terlantar. Ibu ya tangisan, soal dosa mau mabuk, saya gitu dosa tosi, kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Wah. Tapi dari fatwa saat seperti ini, apa-apaan ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau, mesti gak ada perhitungan nih. Malah kali pokok ya kok. Tidak bisa seperti itu. Mengenai macam-macam ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kula misalnya ono tonggo fasik penggaweane resepsi ini udah undang. Kok akad undang kiai cara aku nak kiai ini ada unsur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungannya dewi-dewi. Tapi nak kiai ini rata kok sak akad kriminal kan kriminal dua-dua. Disebut malah hidrokulu. Lahir terkukul. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Boleh sikit-sikit lah dilakukan. Nah, cara kaidah sing gampang apalannya ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta, iso nyaur, mergo dhuwitmu mau 1 juta, ya wajib nyaur sak. Padha kok peto utangku 4 juta, dhuwitku mau 3 juta, ora nyaur ora kuat. Wah, ya repot.
Ya sama seperti Nabi ngendikan, wong nak rabi iku kudu boleh cawe itu sifate papat. Nah, sampai ape agamane ape ya ayu yo duwe. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe, iku tak jamin. Lho ya Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha. Fatwa tidak titik. Nabi itu tak ditanya, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kalau ditanya, kalau wafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang ya. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatwa tidak titik. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya gak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ingin cawe wedok ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang nanti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nah kira-kira dirabi kiai jadi bunyai, nah dirabi badan narkoba jadi pengedar narkoba. Dirabi santri jadi nyatrik. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa kok rabi itu? Anggap aja demi agama. Ya itu jadi capek. Tapi ada ulama mengatakan tidak boleh, khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih. Sek nguji iman kan, ya sama, kancaran fasik kan. Orang lama darani kancaran fasik itu baik. Piye-piye Nabi dakwah itu tidak hasil obat nolong fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiar, jangan kancaran fasik, mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiar. Dia sama-sama nolong, sama-sama ikhtiar. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya lengi-lengi kaidah kerti signatus tuh. Agar bodoh nih, dan ini nyebelah titik jago. Ya, saya ini misalnya sama raiso titik jago, pokoknya itu daging 1 kilo, butuh itu anak mangan daging, sehingga nyala no panitia masjid, nonton paham ya. Nah ini misalnya untuk bagian daging ke masjid paling 1/2 kilo, gara-gara merah tubuh daging 1 kilo, keluarga nyala no panitia no komet, wes kere, tomak, hasut, ngerasani, ngelak-ngelak uang, kan sempurna ya. Kue tomat ya hanya gara-gara ke masjid rano kono anakmu 1/2 kilo daging, momen butuh malam kan selesai. Anakmu itu teman daging, bujuman daging, gak kecanggeman, untuk rantos. Itu malah hidrokupulu, lain hidrokupulu. Begitu juga dengan masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmum. Ini bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan. Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asanuhum fa in kanu fis sinni sawa'an fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak imam itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pintar fikihnya. Kalau pintar fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang benar, kadang mau ngapal Quran rapati roh fikih, kadang kok ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wes kalau sak cangkeman kok sari itu wong anggere imam tau ngapal la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfatul libarin wa fajirin. Iki salat makmum wong, imam fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat itu gendho-gendhone wong. Ibnu Umar nanti makmum. Takok iki jenengan kok makmum fasik. Pas apik ya. Pas salat berarti pas apa? Pas. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum malayudrokukulu layudrokukulu al-maisur layaskutubil maksud. Eling-eling. Terus kalau suwun ini penting sekali. Kalau saat ini orang kafir Islam itu ideal. Orang kafir, orang fasik dunia itu steril. Jika orang fasik terus uring-uringan. Dari zaman Nabi Sugeng, api-api makhluk itu kanjeng Nabi, orang munafik. Ya orang kafir. Apa Nabi pas jadi Nabi terus orang kafir mati kafir, munafik mati kafir. Anak orang soleh itu orang ini orang kafir ya ada orang munafik. Kowe terima kiai para orang kafir, itu sopo. Paham ya? Biasa lah orang fasik. Mungkin ya udah fasik kan biasa lah. Waktu fasik dia ada keberatan orang-orang. Mana-mana. Aku zaman Nabi Sugeng itu kalau orang fasik, kalau orang munafik itu apa?
Ini biasa wae, anggapnya tantangan. Anggapnya normal. Jadi lengi-lengi kalau suwon misalnya terpaksa orang fasik yang tukang gedeng kiai kok mati asal di Islam atau sampai nganggur ya melak nyolati iku ya oleh. Nah misalnya terpaksa sama milih dan nyolati karena ada tokoh yang diikuti yang mempersantrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali tidak disolat karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensyaratkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulai Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri itu tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi nutus para sahabat sok nyolati. Itu wong peke nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nek fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat yang nyolati gue ini kan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan di sholat. Alasan ketiga kalau kita di alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin dari orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu bisa dipendem ngedap-ngetan ulang ngalor gitu. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya neka anaknya orang fasik. Gus anak kulon kawin no. Yus macam-macam Gus kabarnya ngene-ngene. Wah mate no wong. Yus wis tak karo-karuan kesana. Tapi saya iki kepengen kawin waktu. Tak kawin no. Tapi itu tadi suatu saat kita akan dani. Anak yang produk ilegal itu bapaknya itu rawaline. Coba nak kawin misalnya waline hakim, kudu diterang. Suatu saat butuh momentum. Disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saya itu fasik saya Indonesia itu apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat wae ora, wong tuane mati ngundang kiai. Jadi semua asane tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Kali itu ya tetap minha sholat nakum itu pokoknya ya pulang, tanpa pengeran marah buka, pokoknya adatnya ngono. Nah misalnya orang kiai orang yang teko pasek kafe di adat baru beri mati wah kan kamu mobil mati sitok jangan mau nonton gitu ini. Buat sing di toko sing diutangi, wah semua bayar mati. Tapi nasi adat di kiai kan monetis, adat di kiai kan bukan di sepuluh juta nih. Soalnya tok. Kalau dia si kandani itu, si kucok sing lakoni dia niru kan, diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Gue lengi-lengi, mengenai cara pakai fatwa ini, gue lengi-lengi, gue malah yusroku kulu, lah yusroku kulu. Misalnya kira kelar kaji, ya orang kaji itu sangoni, orang kelar kaji orang kaji malah kasut, ya sangoni. Dan sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di PPD orang kaji kira kelar kaji, duitmu mau 1 juta, gak kelar kaji, orang kaji sama di 1 juta. Omongnya sing kaji ini kita menjajam ke Mekah. Jadi kan takut itu ngerak, gue enak kaji, buatan kelar gusti, tapi duit gue mau beredar ke Mekah, kan keren. Kalau iso kan, itu kaji-kaji kalau sama nih, ini kok belajarnya yang jangan kok pulau. Sotak tahu ngerak pintar sampai. Lebih tenang, pulau itu buatan sombong, pulau rian itu, yang mau alim, kalian bapak yang mau di Mekah, pulau buatan buruk. Pikiran saya, ya saya itu kepengen ke Indonesia mau. Tapi kalau jauh-jauh ke pulau itu buatan Mekah itu pulau sama. Pikiran pulau ya sederhana. Nak orang itu joblas. Saya pintar Kiai Jawa itu nak orang kaji, toko-toko ini kok nyangoni. Saya ini kena LSM, aku suka kok sangoni. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungkin suka kok sangoni itu kelar kaji, kira kelar kaji, malah saya kelar kaji nyangoni saya kelar. Aku pikiran orang LSM, pikiran orang bulat nih. Kok LSM kan bilang cuma marah, harusnya saya kaji sih suka nih. Kayak gue jualian saya marah. Logikanya orang ngono gue sangat kelar kaji. Gue yo nyangoni saya kaji. Dan duitmu beredar di Mekah, buktinya nak kue seneng Kanjeng Nabi. Wah nanti saya ini jadi real. Jadi mau kasih kalau tangan ini kan kira ya. Karena nak rupiah khawatir itu dibelanjakan orang Indonesia. Tak akal ya berarti itu sering ngejel real. Aku satu pinter, jadi tak akal. Aku jadi real, jadi nak kasih tak sama. Ada aku terkenal real, tak sama itu bangga. Sama. Pokoknya gue belanja di Mekah. Nah, apa ya gue sudah kau fakir meski nak apa 4 pasang, gue belanja, sebenarnya belanja di Mekah. Mesti di Mekah aku sih kira-kira. Itu dibelanja orang.
Mereka rupiah kan resiko kadang. Jebule resiko tidak mana ini ngomong wah ora ketemu Mekah. Tapi kalau pun itu iya ya masalah indah tetap kamu seneng hati. Enggak masalah nih, sang rupiah lah enggak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo dikene anak ini ngomong ya masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo. Itu mau pokoknya kalau dia malah hidrokukulu, lah hidrokukulu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal, jangan ditinggalkan sama. Mumpun itu kok itu. Itu masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Yang harus sholat ngadeg, ya lumpuh. Harus sholat lumpuh, turun laya-laya. Harus turun laya-laya, sholatnya di apa? Oh itu isyarat nganggu kedek. Gak iso nganggu ngelakon sholat di dalam hati. Iku mergo malah disroku kulo la ditro. Wah ngene salat iku wajib madhep. Berhubung ora iso madhep, maka wajib salat yo gendeng. Tadi iku kanggo sing mampu. Berhubung ora mampu tadi ora nyamani wong kaji. Wah yo repot tambah anten ngono. Ora omong lama ngono iku. Paham ya, mulai saniki musim haji ya ana ketemu-ketemu haji sama nih. Yo pantes e wong sang kaji ra kuwi musuh. Bangunan betul ku siomba. Ini pantas sih. Mulane akeh wong lanang sing akeh kaji, kok tambah atau nyawani wong. Paham ya, jadi wong kudu ngaji ben kok. Pokoke kaya eling-eling, pokoke malah hidroku kulo, la hidroku kulo. Itu tuh paling gampang gini. Napa nggih, paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nah, nek ngadeg, tunggu turun. Ada turun, layak, gak iso kedek, ajro sholat di kolbi, kafe sholat, niati di lakon dengan nama tapi orang terus sholat wajib yang ada, nah ada iso berarti wajib sholat. Mau Quran wajib mampu tajwid, nah iso tajwid terus mau Quran itu fatwa gendeng ini. Yang benar ya Quran itu wajib juga mampu tajwid, nah iso tak sana wajib belah. Foto. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo talo. Nek iso rapi takwa, sak binan. Yo ora ono lho iku. Soale terus eling-eling mesti seperti itu. Wae malah hidroku kulo, lagi hidroku kulo. Bon kula terangno. Walau la antusibahu umpama ora mekenani ku ing kafir Mekah apa musibah apa musibah. Ukubatun tegese siksa. Bima kelan perkara kedamat kang nglakoni apa iki. Apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wiri lan liyane kekafiran. Fayaku mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa wong akeh robbana do pengiran kita. Wala arsal tambu yo ngutus panjenengan hala arsalta. Boy ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan rasul. Fanat tadi mongko anut kita ayat 3 ing pro ayat ingsun. Ini kita tambah iki ben sampean tambah yakin ya. Sayyidah Aisyah niku nate masa ini cecek. Nambah wong nganggur kan wong mateni napa. Tapi kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok tenan. Napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kalau balen malih barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah hidroku kulo, la hidroku kulo. Cecak itu zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rada dendam dasar ora sopan meneh dhuwur-dhuwur ae paham. Tapi kodok Mas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang diumpuk banyu disemprot ning geni, mergo kepengin melok mateni. Padahal ora mungkin semprotane kodok kok mateni geni koyo ngono. Tapi kalau kowe dadi Nabi Ibrahim ora kodok seneng. Kok cecek man. Iku nunjukno malah hidroku kulo. Ora kok pengen dari kodok. Wah, aku dibeli banyak ora gunane ban. Geni sak mulo gedhe. Delok wae aku malah mandowo, Pak. Paham ya? Jadi lagi-lagi perilaku itu senajan ora ideal, itu tetap ono nilai komitmen. Nilai komitmen itu seneng loh, mau kodok di komitmen malah mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah ya sebulannya cecek gak nanti sepiro kan ora pengaruh. Paham ya?
Ya semua mau kue tak korup ilang ya mau nolak nak bengi itu tahajud itu salah paling gak pengiran aku saya kira aku. Senajan itu tahajud itu nggak jadi rasa. Aku yakin saja jadi rasa. Pendak utangnya ada kasus ada macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini berpengen. Wah, usah tahajudku rasa paling murah ikhlas berdoa aku demi ini. Wah, saya ikhlas lah dilakoni sih, ikhlas barang kok angel. Mereka mau malah hidroku kulu, lah itu. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecak gak pati dihormati, kodok jadi dihormati. Kau kodok itu melok kangelan jubuk banyu ngalor itu, disemprot nol ini. Gue sampai saya ingin ini loh. Gue ketemu cawe itu aja calanan, ngidoni gue rakenek. Mestinya nak alasannya mantel mergo kena jijik. Kan kowe ora atane ra kena. Kowe mantel gak didoni ra kena. Kowe jarak 10 kilo, 10 meter. Dia Mustafa liwat tuh. Kowe mantel ora. Alasan mantel apa ora kena. Ya kowe mantel ora wis. Oke, cecek wis mantel mau. Terus misalnya wong marah. Dia Mustafa be jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau 5 besar. Kowe kan seneng ora jane ora ono gunane kalau kowe guna duwe iku satu. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ngomong saiki hukum ini iki serar ro, sandra iso terus blas. Hormat ini ora iso sing gedhe terus blas. Nek nabi yo ngono be haji ngono iku ora didikane nabi. Didikane nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha apa malah idroku la idroku. Mulane kula boten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti saniki sering ngambil kambihen niku putih. Kula jarang ngambil bigade. Karena aku cobane seorang, aku coba sunan nabi, nek ora ya sementing putih. Ya sementing. Tapi aku wis sering ngambil kambihen putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis pokoke enak, iku ngiling-ngilingan. Kok jam 11 itu ojo, jam 11 itu. Kok nek 11 itu repot. Kalau mangan itu beras itu bergizi. Terus itu kesimpulan arah kalau tuku beras, anak kurang sama mangan itu kacau. Nah beras itu jagung nopo, itu pokoknya malah seru, eleng-eleng itu. Ini penting ya, berarti kalau misalnya ini seresah tenang. Seraklar kaji, nak kaji malah. Wah ini kaji bareng. Aku raklar malah komentar, seraklar kaji malah komentar. Mari kaji itu kuotanya muter, mari kaji bolak-balik kok. Malah tangkemnya itu nanti, nyala yang kaji bolak-balik macam-macam. Mungkin tidak ada orang kaji-kaji. Wangan, ya mengenai kalau suwon itu. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjuman Al-Quran, anak Idul Adha. Kalau nggak nanti melarang. Zaman kalau merantau teng Jogja, cek melarang itu ambil Idul Adha, di Quran nyebelah pite. Naga gitu buat daging, tengah kilo nopo pinten. Dia butuh itu sisi. Allah harus ngarang nopo poso dino it. Mereka hari makan juga makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Waduh itu sama. Lha iku sing buka dal makro ayatun aku tambah pikir tambah ngawur. Tambah pikir. Tapi nek nyebelah dite, nek beben ojo tikus lah iku terus. Ora oleh ra tikus. Pokoke sing halal lah sapa kono. Lha iku nabas ku hebat. Jadi foto-foto gak nyebelah apa? Wedus tapi nyebelah nopo pite. Ketika ditanya apa ini korban gak? Lah kok pite apa ada syariat korban pite gak? Tapi pokoknya dari Allah ya mau uklim maksud hari makan. Ya aku dari Allah di hari makan. Jadi ini motor terus gak? Wah ini motor bongkar apa? Mulanya ini hadis bagian itu. Mulanya ulama akan bilang. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh korban pakai pite. Tapi aja tak masjid untuk diguyur uang, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nanti ngendikan semua sampai nafal hadis ini. Uang yang berangkat Jumatan awal, itu fakaan nama koroba badanatan, podo karo korban untung. Uang yang Jumatan berangkat jam 10, podo karo korban sapi. Sing awal sih. Uang yang berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 di masjid, podo karo korban untung. Nak rontok mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas, niku karo korban pitik. Enggak gajinya hadis pakaan nama korban bejazatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 karo korban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah karo korban endok. Nabi istilahnya mukul korban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha atau korban dok 1 kilo ya jadinya.
Kurban itu maksud. Paham ya Mas? Tapi kita kena kontroversi, coba ning masjid. Terus pokoknya digodi ngono ae kan. Lah kalau masjid lucu loh. Panitia ini apa ini? Dok ya ini 1 kilo. Dok apa punya apa agak kan. Oh ini cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan itu tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Kalau saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat itu udah nyembelih pitik. Tetap ada makan-makan satu kampung. Sementing dino itu ya ukulin dosa ben hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku dari Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno kaya korban unta, kaya korban sapi, kaya korban pitik, sing Jumatan makan duri kaya korban unta. Waktu kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo Jumatan iku guri. Wah, gak tau mbok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Nah, kok guri entuk gampang masakane itu. Ora ajar. Oh, celek ya. Nak kula nek kesunatan Jumatan go buri. Nek nak go ngarep sak khotibe sungkan. Nak kula niku mboten. Nggih, jare kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Kok menapa kok mana-mana barang khotbah dadi ngene buri kiai ini ayo dagelan. Marah iso omong saking sungkane. Paham ya terus mulane ngaji ya ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nanti kan diulang-ulang dari yang standar ideal kayak tadi. Sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nah, padha ya sing paling pinter fikih. Nah, padha yang paling sepuh. Nah, padha ngene-ngene. Tapi Nabi nanti ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula niku salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu mau makmum be wong liya. Wong kebablasan. Ora salat wong liya ora rasa. Bedine sombong, wong bayangno ideal malah bedine napa? Sombong. Kulo yen ape de kanca niku, riyen zamane pondok iku salat nek kiai ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kulo makmum sampeyan iki gelem sinten mawon purun. Monggo nanti Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, pokoke nek cara peke masalah. Iku kok dijayane santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nek mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wah ilmu kok sakeh gak masalah. Mereka tak pikir sederhana seperti itu. Imamnya kalau tak ngerti, Mbak Jumatan orang 16, ya alasannya masuk akal. Yang meriki ini buatan turun sholat duhur. Wong Jumat-Jumat kok sholat duhur. Jumat-Jumat ya Jumatan. Nah kalau pakai sapi kan kalau jumlah sudah 40, maka harus sholat duhur. Karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi kok prakteknya ya kangelan. Wong kepingin di Jumatan, di Jumat kok sholat. Makanya kita harus pakai koreksa malah hidrokukulu anggap baik itu pemanasan. Paham ya, anggap baik apa? Pemanasan. Toh kita bisa ngekei solusi intikal jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jampun itu kelompok, cek rolas, cek 14 pokoknya jampun itu kelompok. Nah cara cerita di dunia kabar malah lebih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahnya orang itu mau 16 loh biro takoi tapi Habib alim takoi ya Habib lima adalah di sholat antar syafi'i kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i waktu kamu juna arba'in mereka sudah sampai orang 40 jabe aku itu jumlahnya podo karung 1000 jadi tak tambah ya aku karung 1000 malah penak ya nah kalau dia mau ketambahan aku cukup benar. Tidak apa-apa seperti itu, tapi orang kita arogansi fikih tidak mau aturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, lain hidrokukulu. Kue wani misalnya diwalik, wong tuanya mau 16, terus rasa Jumatan, sholat duhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas yang ngelakoni Jumatan? Kalau di konco sini Samsun itu pedalaman Kalimantan, ini dari ilegal logis.
Zaman riyen zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa tani legal. Pokoknya jelas marah dengan anti kerja macam gimana. Itu dia di tengah hutan, ya faktor marah dia juga gak ingin melawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat melawan pemerintah kan, melawan kemiskinan. Ini udah di kepentingan melawan pemerintah, melawan apa? Kadang kita ya berlebihan, melawan negara. Orang ini iya tak melawan itu, niatnya kok melawan. Kecuali dosa itu nakal tenang, suka kok. Nah itu, tapi sama itu kalau untuk dosa, kalau itu dosa, nyawang kali itu dosa. Tapi nak melarat, gue mangan itu, sing pokok-pokok ya sempok ya, tak orang pengeran sih itu pengeran, aneh-aneh. Itu yang kerja itu banyak, nggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak jual ya rakyat. Jadi tidak ada langgar. Kok pindah mana pindah? Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran ora iso, nak gak Jumatan ora gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Engko pidana Jumatan ganti, musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mereka sing nganggo kaidah bae malah hidrokukulu. Lah hidrokukulu. Wong kepengin sujud kok pangeran kok larang. Ya semua. Mereka ada wong fikih diwalik ya iso jawab. Ana wong salat, sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Saiki pertanyaane diwalik. Ana latihan takarrub, ana latihan marek pangeran, tapi jenengan nglarang hukume sepudi. Wong fikih ora diwalik. Saiki ana fasik. Kiai kok panjenengan fasik kiai apa? Diwalik. Bina tiang fase angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Dan dia bina nu ngancani riyen. Pokoke wae kena. Wis pokoke ngerti, wis dari mulane cara dipake. Malah ana ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Dia melahirkan sudut pandang yang misalnya gue seneng mbek kiaimu, apike jangan sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis jadi kuwata zero riban tasdaq. Bukan, dia tambah sering jarang ketemu, mesti tambah senang. Nah ketemu terus mari apa? Bosan. Misalnya kira bosan, ya ilmu yang bosan. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan senang itu sering sowan. Nah orang sering jarang sowan. Kalau orang sering sowan sering ganggu, berarti itu tidak baik. Jadi misalnya orang pacaran kan ya foto, untuk SMS-an terus, berarti bukti senang guling terus. Tapi nak diwalik, SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Tidak berarti itu oke. Oke itu seperti itu cara mana. Malah kan khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwalik itu terus mirip-mirip. Ya agar diwalik itu terus mirip-mirip. Mulai itu soal kuno atau norak kuno. Imam Syafi'i ditakoi. Bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Dari Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Dari Imam Syafi'i sederhana, sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunnah. Ya oke dari yang menentang Syafi'i. Kemudian sunnahnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunnahnya kunut itu terus. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu sunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sudah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mulai jam mengenai zaman sodako terus. Nabi melakukan sodako juga kadang-kadang. Tapi sunat sodako terus sama kadang-kadang. Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering guna tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu willing dia kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya anak sering sowan sering ganggu beliau. Kita sering sowan, ya sama itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim sing kumul, dia di kampung terus tukaran wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sebab itu.
Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi sekarang jagoan Mbak Subhanallah. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Alim jangan otak wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha wae aku karek dene tok. Wonge teng desa bedui. Pernah diskusi ke Imam Syafi'i. Iki lengen teng larat-larat. Diskusi ini ngaten, Imam Syafi'i takok, "Fa taqulu ya Syaiban ar-ra'i fi zakat." Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban ar-ra'i, alamat dari alamat dari menurut mazhab saya atau mazhab kamu? Ya cara mazhab apa mau atau mazhabku? Mazhabku aku ora dhewe dari Imam Syafi'i. Cara mazhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di duwe wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa duwe sithik terus gak subhat? Saya kira apa kau sing ngaji mbek aku, apa duwe sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita itu dua akeh di situ ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sidik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi ngomong melarat itu kode kula pemulung yo repot. Tekan mek kuwi melarat kok dijupo. Mergo kadang iku ana wadah bak. Bak iku elek. Didakok ning gure omah nggo makani pitike. Wong sing gure melarat, pemulung iki liwat daga bekas dijupuk. Piye gitu kan. Makan orang. Nah, saya pertanyaan. Terus pemulung di dua orang tak nisab. Cara mulai lewat zakat, piye dunyane kok supaya. Dari Imam Syafi'i, masa akal orang enggak? Pendapatnya saya pada masa akal enggak? Masa akal. Apa dunyane wong marah terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu bisa tadi. Terus Imam Syafi'i ngendikan, sobat tato ya bener. Tapi agama anut kowe kacau. Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min abniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah sing melarat pasti zakat dikekno sapa. Tapi kudu-kudu tak padha wong alime. Tapi wong alime dhewe apa donyane melarat supat padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Itu kok kaya dua wale. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat. Sing istidlal kudu tiyang napa? Alim. Malah adonyane melarat kula yo. Kula nggak bisa iki yo jarang suka ge sering zakat. Perkara niki yakin nak subate iki kan. Nggih bulat. Bulat nang. Ya soalnya ngoten lah. Mulai dunia-dunia sing kerja teng macam-macam Mas. Pabrik ora bekas-bekas pralon cara manajer itu limbah itu apa digawe apa. Tapi cara pikiran sing delok iki serahkan tuh tak mulai. Terus dirosok. Nah, itu iso wae ning dawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah itu umumnya wong tak rosok itu dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umumnya wong rosok itu dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contohnya mau gak kok guri. Sing duwe wong lanang. Bakku hilang perkara dijupuk pemulung. Padahal tanggo aku. Wong parah. Dijupuk yo. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake, sitok ya anake. Nah misalnya tetep jadi pemulung terus di dua orang tak nisab. Kalau itu wajib zakat. Terus mak dari semuanya cara saya banaroi. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tak dirul mal. Nyikakno duit, nyikakno dunya. Wal mal qalilun am katsiran mesti fi asyub. Dunya nek sithik sing akeh mesti padha-padha ono napa? Nah itu terus Imam Syafi'i ya. Mengenai Imam Syafi'i agar sumpah aku masyhur guyonan Imam Syafi'i beseban apa ar-ra'i. Guyonan Imam Syafi'i beseban ar-ra'i. Fayaqulu rabbana. Ya, tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan cara pakai sebagai mustahil. Kok amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanat tabi ayati kamu anut kita ayat kan beberapa ayate panjenengan ayat mursal kang den utus biya kelan ayat kang diutus sapa rasul biya kelan ayat wa taqwanakuna lan dadi ana kita mukminin setengah sange beberapa mukmin wajah kula ora tejabe laula iku mahbubun den buang wa wate perkara gagal kang sause laula iku mubtada dadi mubtada wal makna te maknane laula isoba umpama ana te mekenani maknane isoba iku kena musibah al musabab bukan den sebabno ana sang isoba apa kaulukum
apa pengucapane wong akeh. Allah la qaulum tama ora ana utawi umpama ora ana pengucapane wong akeh al-musabab bukan den sebab napa. Qaulum anna sangi musibah la ajalna. Yaktine bakal menyegerkan ingsun, ngesusana ingsun. Nyepetno ingsun ing wong kafir diukubati kan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Salam aja anu semangsane teko ing kabeh apa kebenaran. Manane hak iku Muhammad tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina saing sisi kita. Kalau mau padha komentar sapa kufar laula utia. Halla utia. Mbok yo den kai sapa rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utia padane wis dikai sapa Musa minal ayat sing ayat. Kalian jika dini tangan al-bedo, kalian jil-bedo, kaya dini tangan sing mencorong. Walasolan di tongkat, waktu iri imalan yane yatlan aso. Awil kitab utawa koyok kitab oleh dikai jumlah tanhali jumlah wahidatan kan. Maksudnya Quran nak diturono sidik-sidik. Boyo Muhammad itu nak duwe kitab suci diturono langsung koyok zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa ta'ala awalam yakfuru bima utiyamu samin qabl. Awalam yakfuru ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sang sedurunge iki. Hai sukol sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi. Kaum ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad dan ing dalam Muhammad oleh komentar Sahironi utai Musa lan Muhammad itu padha-padha tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran dari wong kafir Mekah. Muhammad itu rasul kok kondang kaya Musa. Nak Musa kok kondang duwe tongkat sing iso nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kafir padahal di tongkat sing kafir yo akeh. Ini kok saiki Presiden Jokowi dari rakyat SBY, itu zaman SBY diprotes dari rakyat Habibie itu bukan dari rakyat Pak Harto. Pak Harto diprotes dari rakyat Soekarno. Udah zaman Soekarno itu diprotes. Ini sama ya. Dan dunia dia ini sama. Agar anak dia dari rakyat Abai. Udah zaman Abai itu komentari orang rakyat Abai. Terus nonton ini. Zaman saya kira rakyat DC. Zaman DC diprotes rakyat DC ini. Tapi kok popularan rakyat DC. Padahal DC lahir pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad orang dewi mukjizat kaya Musa. Jawab pangeran budi, apa zaman Musa wong terus do iman nyatane nggih mboten padha wae. Mulane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iku Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong yo sing fase dipirang. Misalnya wong berkomentar, zaman Gus Dur kaya zaman Mbah Hasim. Zaman Mbah Hasim ngapanan yo akeh padha wae. Menawa bisa membahas zaman Nabi Muhammad wong munafik. Ya, wong kafir. Ya, cuma melok pilgub ngono kafir zaman dhisik. Tapi nek akeh tetep nopo? Akeh. Soale asal cek dunya wis ngeten iki. Mane rasa komentar teman-teman iki masalah-masalah kefasikan ya. Kefasikan iki pokoke wajib nahi mungkar kita sepakat wajib nahi mungkar. Kulo sering didhawuhi Gus-gus. Aku nyorong ke alim dari rakyat Abai, tapi ya doa zaman Abai ya dari rakyat Abai, ila yaumil qiyamah itu. Kulo lah yang ngalami seperti itu. Jika anak kulo yang ngalami seperti kulo, tapi wes gawane menungso. Sana komentar. Muhammad itu nabi orang ditongkat kaya Musa, dawe pengiran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Padahal Musa sing ditongkat zaman itu sing kafir ge kata, sing ingkar ge napa? Kalau pada ngucap sapa ngake fiing dalam Musa fi Muhammad dan oleh komentar Sahironi. Wa fi qira'atin Sikhroni, orang Sahironi tapi Sikhroni yang di master. Nah Sikhroni berarti ayat Quran dan Quran wa Taurat lan Taurat. Tado haro kan saling melengkapi itu kan saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Ta'awan atau saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Maknanya membantu sama-sama kong kali kong bukan dianggap satu periode boten. Di cara wong kafir, kabeh nabi yo ngaku nabi. Sakwane ngono iku cara wong kafir. Disebut apa qalu Sikhroni tadhharu. Sebagian kira apa qalu Sahironi tadhharu. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir inna bikullin kafirun. Inna satamne kita bikullin lan saben-saben suci minan nabiyina sing pira-pira nabi. Minan nabi inna bikullin. Inna satamne kita bikullin lan saben-saben suci minan nabiyya ini sang nabi loro. Jadi ku Musa lan Muhammad. Wal kitab ini lan kitab loro rupane Quran mek Taurat.
Inna satamne kita bikulen kelam saben-saben suci minan nabi ya ini ya saking nabi loro rupane Musa kalian Muhammad wal kitabe lan kitab loro rupane Taurat ben apa Quran iku kafirun iku kafir kabeh pancen ngeri ya ngeri tenan kowe Musa wong mbok fasik ora itu riyen zaman PKI nak komentari kiai dari kiai koyo ketua preman ketua preman tengok-tengok untuk setoran padha kiai tengok-tengok untuk wong salam tempel dari kayak kurang ajar mergo foto-foto tengok-tengok untuk napa setoran dari kayak kurang ajar ya sekolahane kuno kiai ora ati ngono iku biasa zaman Nabi Muhammad ya dikomentari tapi kadang-kadang kiai ilmune kurang ngono terus uring-uringan wis biasa regane dadi wong yo kudu ono mantau sareng mantau senine urip wis ngono iku kersane pangeran wis ngono iku mulane saya tadi Zainal Abidin nanti dipisoi tiyang terus malah diparani tiyangnya cung misoi itu wis bar dereng dia terus aku sampai mlebu omah ben kowe lega bareng wis bar saya dari jane dikandani wong alasane nopo jenengan tak pisoi kok sabar mergo aku ngerti ke misoi aku ya kersane pangeran mosok aku nolak kersane pangeran wong sing kesel yo kowe wae lha wong apike ngono kowe ora ngarep sabar. Tapi kowe ora iso niru setan ya wis bener, kowe putune sapa iku putune nabi. Celane ora perlu niru. Oh salah perlu ora yo. Saya tadi Zainal Abidin sedina salat itu 1000 rakaat. Wong kangen pangeran nganti salat 1000 rakaat itu ora ngarep prilakune salah, mesti wong yo salat. Nganggep dhewe wis bar. Padahal kowe dadi kiai ya ora dikek dhuwit dihormati wong. Mulane kecewa ngamuk tenan nyenatimu elek tenan. Yang jadi kaya bukan dihormati wong rumah dua-dua jebule pidato untuk 500.000 agak sumbut lagi yang model ini gampang kecewa jajal ini latihan sholat sedina rasa saya rakaat latihan sholat 50 rakaat terus sujud Gusti ridho kamatu bising kula gula ini namun ridhani jenengan orang muni namung dijiwai tenang akhirnya untuk duit ya biasa ini gak ridhani Allah gak penting untuk orang penting untuk sahabat tablet saya tahu orang penting hukum tak dongo ridho kamatu ilahi anta maksudi waridoka lah kiai saya iki akeh sing buat duit mat lubi lha mesti ae kali ra hormati wong kecewa mulai latihan ya munajat latihan nadalu latihan Gusti jenengan paling penting akhirnya nganggep liyane ora pati napa penting lha kok nganggep duit penting dihormati wong penting sekali kecewa ya ngamuk tenan. Saya tadi Zainal Abidin dipisah uang malah mau kan terus puas. Dereng ya kan bisa ya. Tidak tenang. Sesuai kamu, saya bisa juga kuati. Jangan tuh ngambil alasannya apa. Aku itu wong mukmin ngerti nak kabeh ning dunya kersane pengen. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Kulo jak apa lagi. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Mosok sak aku nolak kersane. Nangis aku. Dicucuk dengkule walaupun alim tu anak kami siktin dua wong apik koyo jenengan ora mungkin arep butuh mek Kanjeng Nabi ngene kek pamiro ora butuhne bisa wong males ora kok repot tak kok isa hadis iki yo iso hadis-hadisan iso hadis-hadisan kok ben lega ngono ae iku asal padha insyaallah cek bener ya asal pas kono sitok nggih iso apa gimana nak misal asal pas asal jadi la yuhibbu wa'ul jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Jadi wong sing didolimi ku oleh males. Asal pas lho. Cari pisau-pisau jancuk iku yo jancuk. Cari jancuk kowe kok kethek. Kowe ora mung jancuk kowe kok celeng kok keduren. Kethek. Kethek kok dadi celeng ora oleh. Cari jancuk kowe kok kethek. Kethek aja kurang kethek oleh kan padha. Tapi oleh kok males. Celeng soalnya, wah malah kok celeng rawol. Itu disebut wajah usayatin sayatum miswa. Jadi nak kue elek jual selek pas tapi Allah jangan dikan nak faman apa wa aslah hasilnya pura ya luwe ha. Luwe apa? Iku makome kata saya tali Zainal Abidin. Nah orang ben lega ben ada diudun ya dipisoi gitu. Misalnya, paham ya? Tapi sing pas, kenapa? Pas, itu ditoleransi oleh pengiran. Ini disebut Allah itu rasa seneng omongan miso, omongan elek banter, illa mandulim. Napa illa mandulim. Kecuali wong sing di dohimi. Jadi la yuhibbu wa'ul jahra bisu'i minal qawli
illa man zulim. Allah iku boten seneng omongan elek misok banter-banter kecuali Allah ngekei hak wong sing didolimi. Ya, cara kula wis sedengan iki males lan niku mau. Wancuk kowe koyo kethek mesti jagongane kethek. Ora ora. Kowe malah kok celeng kan keduren. Ya, dadi sing pas pokoke sing apa. Tapi nak kowe iso niru kados Said Ali Zainal Abidin ya, nggih luwe apik. Wa in aqtum fa'atibu bimithli ma auqibtum. Kowe nak disiksa wong ya males sing persis. Tapi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Tapi nak kowe sabar, nggih makom itu di atas wong sing males ngomi iso. Nggih, fa tadzara ra'ay ta'awana wa qalu lan padha ngucap sapa ngakeh inna bikul kafirun. Kul ngucap sira Muhammad lagu marang kafir-kafir. Kowe nek ora gelem nampa Quran nampa Taurat, ya kudu duwe kitab tandingan. Ya saiki faktu mongko nekakno sira kabeh di kitabin kelawan kitab min indilai saking ngersane Allah. Sing dua kang uti kitab ada iku luwih ngekeki petunjuk min huma dibanding Quran lan Taurat. Minal kitab ini dibanding kitab loro. Iki fare Quran. Aku ora iman mbek Quran mbek Taurat ya kudu gawe kitab tandingan sing padha-padha kok Allah. Jadi wong kafir ditantangkan di nabi ngono. Kan ora percaya Quran sangka Allah dhek jajal. Buktekno kowe di kitab sangka Allah. Jadi dawuh Nabi atabi rumangka bakal ana ingsun hu ing kitabem. Aku siap dadi anak buam asal kowe kualitas sing lebih mutu ketimbang aku. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sing kula nut. Sampe ngaji aku sementara. Sama buktekno luwih alim timbang kula. Mungkin kula ngaji, dadi kudu buktekno. Kok riyen nak nantangin Nabi, nak kowe ora percaya aku, buktekno nak kowe luwih dadi nabi timbang aku. Ya duwe kitab luwih mutu timbang. Ternyata mereka tidak bisa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iso cikina bener kabeh fi kaulikum dan ngucap sira kabeh. Fala mestajib mung kala mun ora iso nyembadani sapa ngakela kamaring sira doa ing aja-ajaan sira bil iman iklan iman. Bil ityani iklan nakano bil ityani iklan nakano fi kitabin iklan kitab. Fala mongko ngerti sira annama yastabiuna. Aing mestine alus sapa ngake awa agum ing rowo nafsune wong akeh fi kufri dalam kekafirane wong akeh. Kalau mereka akhirnya tidak bisa punya kitab baru, ya berarti mereka begitu hanya menuruti rowo nafsu. Wa man sapa adolu wis sesat miman dibanding wong. Kita akan anut sapa man hawa ing rowo nafsune wong. Diwi hutan lan tanpa petunjuk minawa sang Allah. Sapa sing sesat dibanding wong sing anut hawa nafsu. Jadi sesat-sesate wong sing saurip-uripe nuruti hawa nafsu. Ela Abdullah. La Abdullah tegese ora ana wong sing wis sesat minggu dibanding wong sing kita bawa diwiri hutam minawa. Inna wa satana wa ta'ala wilayah di orang nunjukno sapa wa ta'ala al-qauma ing kaum adzalimin kang dolim-dolim kafir sing kang kafir. Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.